Kotahi atu! Nā taku pae taurite i whakawhiti ai taku tīma i te wai. Tēnā, kia kite au i tō kaha ki te tū taurite me tō ake pae taurite. Anei ngā rauemi. Kia rua ngā papa rākau e 30 henemita te roa, kia kotahi te papa rākau 1200 henemita te roa, he hoanga, kia whā ngā kōwiri, ā, he tūwiri hiko. Hoangatia ngā papa rākau kia mahine rawa. Ka rawe e hoa mā! Whakatakotongia te rākau roa ki runga i ngā papa rākau poto pēnei. Ināianei ko tō ringa ka pupuri i te papa rākau kia mau. Nā, tūwiringia ngā papa rākau kia piri. Kātahi ka mahia anō ki te taha tauaro. Kia kaha rā e hika mā! Kua oti tō pae taurite. Kia kaha, ā, kia hangareka hoki te mahi. Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.